1 finał, ale to jakiś koks jest. To jakiś koks. Ty, czemu on nie gra? Czy to jakiś koks jest, no nie pokonam go. Świetny finał. Świetny finał. Świetny finał gramy. Zostaw mnie, no. To jakiś koks jest, no. To jakiś koks jest, no. To jakiś koks jest, no. To jakiś koks jest!